Emizamweni yokuhlenga umnotho wezwe kanye nabantu balo, iqembu iDA selisungule uhlelo lokwelekelela uhulumeni ekulweni nokusabalala kwe-COVID-19. Loluhlelo olushicilelwe emqulwini olubizwa nge-Smart Lockdown Working Paper lunamaqhinga afaka phakathi ukuhlolwa kwabantu, ukwelapha kanye nokuvezwa obala kolwazi ngegciwane. iDA isiza nomqulo yakubala ikhubalo ukuzama ukuthomalalisa ukunwenwa kwe-COVID-19 kweli lizwe ze uqhubele phambili nokufunqula iqondo loqoqosho ekubonakala ludodobala nangakumbi. Basebenzisene kambe nabathatha inxaxheba baliqela abaquka abaqulunqi bemigaqo-nkqubo ndawonye nabezezimali bengabashiyanga ochwepheshe kwezempilo. The truth is South Africa cannot afford a hard lockdown. The economic repercussions of a hard lockdown, an extended hard lockdown, will be disastrous for the people of South Africa. Our economy and thousands of tax-paying citizens will emerge from this COVID-19 crisis unemployed as a result of that. Ukanti ke iDA sele uthumelele lomqulu kumongameli Cyril Ramaphosa ithemba kamba kokuba uyawuqwalasela. iDA inengqiniseko yokuba elinyathelo izenalo liyakuba likhubalo kwidabi lokulwa ne-COVID-19 eMzantsi Afrika. Ukanti ke bathi ngoku kushiyeke kumongameli Cyril Ramaphosa ukuba aqinisekise okokuba konke kwenziwa ngokwesi sicwangciso. Ndingu-Abongile Dumako, kwiindaba ze-SABC eRhawutini.